Buenas compañeros, en este video tenemos no me acuerdo si es 2011 o 2010. Bueno, ahorita revisamos eso. Este es un Lincoln. Vamos a prenderlo para ver la queja del cliente. Queja del cliente es que está vibrando. Escúchenlo ahí. Y el check engine se flashea. Vamos a revisar por los códigos. Vamos a ver qué año es. Es un 2009 MKS 3.7 litros. Vamos a hacer un barrido de códigos. El carro tiene un misfire. Engine not running. Vamos nomás a abrir la llave. Está la llave abierta. Ahorita al parecer ya estaba el check engine flashando. Ok, véanlo ahí. P0130. Sensor de oxígeno, banco 1, sensor 1. Una falla en el circuito. Y P0305. Cilindro número 5, misfire. Engine misfire detected cuando se prende. Y el P1000. Eso significa que alguien anduvo aquí. Ya le cambiaron bobinas, creo. No sé si le han cambiado al número 5. Ya le cambiaron bujías. Y eso fue lo único que me dijeron. No le pregunté a qué cilindro le cambiaron la bobina, pero ahorita nos vamos a dar cuenta. Aquí el número 5 sería el de atrás, el que va debajo del intake manifold. O del múltiple de admisión. Sí, porque el 1 es el de atrás, 1, 3 y 5. Bueno, ya confirmamos que el problema está en el número 5. Vamos a prenderlo. Para ver si flashea la luz. Vean cómo tiembla ahí. Oigan eso ahí. Bueno, no está parpadeando la luz. Pero bueno, vamos a apagar el carro. Este pinche asiento. Voy a pisar el acelerador todo a fondo para escuchar más o menos cómo se escucha ese motor. No me va a dejar. A ver. Se escucha bien. Vamos a ver otra vez. Voy a bajar la ventana. Vamos a ver otra vez. Okay. Sí, se escucha bien. Bueno, bueno, ya confirmamos la queja del cliente. En el cilindro número 5 tenemos el problema. Vamos a prender el carro otra vez. Está putada. Está el misfire. Creo que ya tiene, no sé, dice que bastante tiempo con el carro así. Y apenas le cambiaron las partes esas y pues no repararon el problema. Voy a conectar el osciloscopio en las bobinas. Tal vez nos vayamos directamente a la computadora a revisar de ahí los pinouts de ahí, porque pues, las bobinas están adentro. Vean, ahí está flasheando ya la luz. Ok, ahora sí confirmamos bien la queja del cliente. Ok, voy a conectar el osciloscopio y ahorita les enseñamos el problema. O les enseño el problema, ok. Listo. Bueno, aquí ya tengo el osciloscopio conectado, como les dije. Ya haciendo aquí una inspección visual, yo veo que atrás no han cambiado nada.
Y pues estaba yo equivocado de que el firing order era, o el orden de encendido era 1, 2, 3, 4. No, esto es Ford o Lincoln. El firing order o el orden de encendido es 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cambiaron una aquí, vean. La otra no se alcanza a ver si sí la cambiaron o no, o más allá atrás. Pero esta sí es la que está cambiada. Vean que anduvieron aquí. Vean esto. Vean esto. Obviamente porque removieron esto, pero no pusieron esto en su lugar, vean. Como que aquí al parecer anduvieron picando cables. Vean esto aquí. Ni siquiera repararon ahí o algo así. Bueno, vamos a ver el diagrama. Vamos a conectar el osciloscopio. Ya lo tengo conectado al número 4, 5 y 6, que son las más fáciles. Que por suerte el 5 está aquí. El verde con violeta es el número 4, el blanco con café es el número 5 y el violeta con café es el número 6. Ahí se puede ver. Ese es el driver de la computadora. Normalmente cuando se maneja por mucho tiempo el carro así, se le daña el driver de la computadora y empieza a quemar las bobinas. O sea, obviamente la bobina quema el driver y las bobinas se queman. Pero bueno, vamos a prender el carro y vamos a ver si hay control de la computadora hacia la bobina número 5, pero vamos a revisar estas tres de una vez. Vamos a prender el carro. Vamos a ver qué. Que esta sería la número 4, 5, 6. Sería la número 4. Esta sería la número 5. Estaría en mi canal, lo puse al revés. Estaría en mi canal número 1, la número 5. Y ahí rápidamente podemos ver que tenemos un problema. Entonces está parejo el voltaje, vean aquí. Ahora vamos a ver la número 4. Veanla ahí. Ahora vamos a ver la número 6. Se le sigue para acá. Ok, ahí. Veanla ahí. Vean la falla de la bobina. Vean que la computadora sí está controlando la bobina, pero ahí la bobina está interrumpiendo el control, obviamente porque tiene fallo. O sea, ya esa bobina no sirve. Vamos a ver la número 6. Vean ahí, está trabajando normal como debe de ser. Vamos a ver la número 4. Veanla ahí. Y vean la número 5. No sé por qué cambiaron esa de aquí, cuando el problema está acá. Bueno, voy a ordenar una bobina nueva y ahorita volvemos a chequear la señal. Ok, listo. Bueno, ya cambié la bobina. El cliente no quiso que de las bujías, dijo que ya las habían cambiado, que no son originales, pero pues que son nuevas. Cabrón, como que se fue la luz. Aquí está ya la número 5, original de Ford. Vamos a chequear esas señales. Voy a prender el carro. No he borrado los códigos porque pues no, apenas la puse y eso. Los códigos se borran hasta que ya esté confirmado el problema y ya esté listo el carro. Ok, veanlo ahí. Esta sería la número 5. Les dije, había conecté el osciloscopio al revés. Siempre voy en orden con el osciloscopio.
Vamos a chequear esta sería la 5, vamos a chequear la número 4. Vean, ahí está, igualita. Vean la número 6, igualita. Vean la número 1. Una mínima diferente, pero pues es nueva. La otra también es nueva, pero no es original. Entonces ahí confirmamos, el carro ya no está fallando como estaba antes. Vean que ya no está temblando. A ver si está temblando. A ver si avientan las pulsaciones más grandes. Está normal también. Este es un Lincoln MKS. Ya que confirmamos la falla, ahí está la bobina trabajando bien, normal. Siempre recomiendo cambiarlas todas, pero ese cliente es el que manda, es el que paga. Entonces, si él dice la que está fallando, se cambia la que está fallando, ¿verdad? Bueno, nada, compañeros, si alguno de ustedes no tiene la referencia, pues nomás se va al otro canal. Vean ahí. Se va al siguiente canal y revisa las demás. Vean ahí. Está trabajando normal. Y pues ahí te darás cuenta cuál está buena y cuál está mala. No sé por qué el otro mecánico cambió la de este lado. Tal vez estaba equivocado igual que yo, pensando que el número 5 estaba allá. Pero bueno, para eso tenemos la información técnica. Si tienes duda o algo, y tenemos lo que nos ayuda, los diagramas. Aunque sea un problema pequeño, siempre recomiendo los diagramas, ver cómo trabaja el sistema y todo. Ok, si te gustó el video o tienes un problema de estos, pues ya sabes cómo resolverlo. Bueno, espero te guste y nos vemos en el siguiente video. Saludos.